Trop eus bet a labouret gant a bep seurt stroladoù c'hoariva a savet peus neveso d'astrolad dite an vet fichans perag. Fichans pe guir e meus c'hoant neve fe a c'hoariva l'er emgav vid an dud hag l'er evit prederia war ar pez a c'helomp ober kentor eget ar pez na c'helomp ket ober pe a gav deom na c'helomp ket ober l'er evit ar spi hag an emgav, setu. Mais vid ober actrice ou personnelor marteze? Ah, évidemment, si tu as bepsort, betro d'auberg gant strolajou a bepsort, hag o doa dija line noarzel, pe menochou var ar peta penan zo ber c'hoariva, hag aze moa c'hoant ve fe l'er dime un tamm vid klask obertra, vid oberta olio esse, vid keja gant ar zourienal, hag setu, a bezat diop deus va diba. Fichans ur strolad c'hoariva engwestlet. Ya, mais ne ket daou ken beut vid poen, ya, rag tresou a zo engwestilet, mais de marte d'ur poen benang ne vin ket, enfin, neus ket da... Meus ket c'hoant neve fet deus linen ar zel un dra a ranker ober barz ar strolad ze davad e c'hell neus force pe seurt ar zour pe ar zourez don a kinig e rag tres a gevo gwelet d'assemblez ma zadeom, quoi. Vid poen, pez a gavan e zo kentor ve fe... an dra dimez o poezus e o ve fe liam ma mestra gant ar brezonek tampedam. Gant ar zevenadur pe ar yez pe... setu. Dissadan tremene de poa diskouezet ar grouidigez kenta an vet douze ve et l'an ilis, penons oa tremene d'an traoù. Mat kenan. Mat kenan. Bon, an dervez oa kebet an at, pe oa bet kudennoù teknik e leiz, Ya. met a ben a fin e o tremenet mat, hag an dud a zo bet laouen, ar vugale hag ar gerent o doa c'hant eskem goude var tem ar yezou, pe e an abaden a gomz ar ben a lies yezidigez, er famil pe er be divez, hag setu ar vugale doa c'hoant davad kojel de zegoude, kaet o doa liamoutre e ar pechroari hag o BUSD pe so dreist. Bet e oa arzur konanek da velet penons e oa tremenet ar pleustra degou evit an tolagat selom destu. Deutsche gwall eiz boutur bugel a eo mila, alias Stephen Lineat eo dieseur war ar vue. Ganti, eve konzet breonek er skol, galeg er meiz, a même espagnoleg dimam. Ur sapre mesclage Les barifel. adultes, ils disent toi, tu parles 3 langues, t'es trop forte. Mais moi, je serais pas capable, hein. Mais moi, en vrai, ça m'énerve. Tro drodin e meus bet tro da velet kerent a bugale ie a oa un tamm marteze lake diez gant ar fet kojel meur a yez barz ur famil, pe chench yez barz ur famil ivez a galiez ez eus ur feson da velet an traoù disanvel kenan etre ar gerent hag ar vugale. Doujet gant ar meuzet a ed ar oari e ya ar plarutch de ve agi dre ar bed. Mosen, e vo dizoloet tout da ar yezou al, un doare, da asanti ar breonek. L'erioa l'erbet, ez o pe c'hoarvezet ar mamestra, pe just a war ez eus stud hag o deus ur yez vian ivez en o c'horn bro, hag ave komzet ingal er famil, enfin penon just a war en ur c'hinveria, c'helom kaout ur seurt melezour deus ar pez ave vomni. Mais quand je parle four avec ma famille, je me sens chez moi. Et c'est comment, le four? Ur yez a zo estreget ur yezadur hag estreget un dra empennet, hag ar c'hell behan ivez just ur blijadur un dra santet, un dra sonerez. A deomni oa poezus ia fet douja just a war deus, fet pez a poelek da la kad ar yezouze dave a klevet modal e jom femp un tammik marteze a bout. Tifen erveskon ez eo ez a naturel evit ur bugel desk ki meur a yez. Pesroari da zonjan e ken ez a ze ben a fin. Nous on ket mar de ez pe naturel, mar te esor pa vezer bugel eget par vezer den deut, a c'hoaz ne, enfin, oui on ket meus ket lenet studiadennoù sociologek var an dra ze, Yeah. met din me ar pez meus me gwelet ez eo ne ket anat dezo kompren ar perak, a penoz e c'helon peseur liam a c'helon ober gant ar yezouse, pe piouint barz ar yezouse, quoi. Mais da l'arrêté pa vel avarede o men e vefen ket gwest
Andrazen eke rei lordeo pe diskwez in barek? Marteze o deus an zu, on eus ar sentiment rei ze deho, met ben afin ne gomprenon ket da ze goude an abaden, just a war an deizal, e meus bec'hoaz ur gebenaden kaset din gant ur mignon, a la redin en doa keje gant ur plarik, a la re, me komz ar an roumanek, spagnolek, saouznek, brezonnek hag alek, hag an oldud gour a lardin mad ker eo vid an dazont vidout, me ne gomprenan ket. Guireo da mzon j'en eus davad e ti sonjom, pa gont deud da vez a gour e ti sonjom, penaos rei ur ster d'ar pez a ouiom, quoi, deomniz eus marteze bet a labour, bez a fin a tout ze a gount, met evit ar vugale neus ket dreret evito ez eo da beta servij, fet de liam penaos e relan c'hoarzi gant ar yezou, penaos piouon, quoi, barz ar yezou ze. Neus eo ur peus c'hoari kentor evit ar vugale? Evident nol eo, damzonj. Just a walar pegur eve komzet deus safpoen ar an du deut a give safpoen ar vugale. La bremaik teus laret e ar vugale hag ar geren da gojel ganor war l'air a pesoare petra oa barzan eskemo. Just a walar gwelet a reon a liam ma zo etre an du den penna barz an abaden, hag ar pez a zeskont er skol, pe ar pez a zeskont er famil, pe ben fin zeus kalz bugale o deus meuraiez en o famil pe er skol. Hag givit ar gerent e oa poezus da velet, mais en fait, deom ni guireo e kav deom ez eo un dra dreiz ko jel meuraiez, mais ne ket ken anat ze marteze. Davet eo un eskem penonz preder var ar pez a ve vont ez reoliek, quoi.